Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Lhatun April nisim 12, Saturday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Kuki Inpi South West Sadar Hills hon, janhi April nisim 11 nikho chun, transport notice khat ana sodoh uvin, Kanggui le Songpi Lamka kijotmatna lampi, Kuki Highway adia South West Sadar Hills sunga gate ho, hapta khat sunga ni nga kihong chu, gamsung dinmun ho jeh in, April nisim 14, Thai nikho Monday nikho a kipat, phat masa laiya ana kichepi bang chun, hapta khat sunga ni thum bou, Monday, Wednesday le Friday nikho bouva kihong ding ahitai tin, Kuki Inpi South West Sadar Hills in aphongdoh uvin. Chule gate kihonna ding, lampi kihonna ding aphat vang chu, angai bang hiding ahi tin ana hetsah uvin. Chule hiche lampi chungchang thu a, avela thupeh thah aum kit kahsea, hapta khat sunga ni thum sung bou, lampi kihong ding ahitai tin, Kuki Inpi South West Sadar Hills hon aphongdoh tauve. Janhi April nisim 11 Friday nikho chun, Tangkhul pasal khat, Simreingam A Simrei kitipan, Officer in Charge Kamjong Police Station henga complaint lekha khat ana pelut in, Phungyar Assembly Constituency a kona MLA ana kaidoh, MLA Leishiho Keishing sunga First Information Report, FIR suhlut ahina dingin, amapan ngehna ana pelut tai. Achesa April nisim 9 nikho chun, MLA Leishiho Keishing in Maklang River Bridge lei kibolna muna chun agachen. Chumuna contractor Simreingam Simrei chu akouvin, MLA pan a pistol revolver a chun, meichang chang get chang ko vel akapdoh in, chule Simreingam Simrei in lei kisemna mun chu adalhahna dingin contractor pa chu ana vo e. Ipi jeh a MLA Leishiho Keishing chun avoh ham vang, contractor Simreingam Simrei in jong ahetlou hidan in complaint lekha chun ana sun e. Contractor pan chumun chu adalhah a, ana toh u dalhahna ding u le, avela chumuna akithah kit louna ding uvin, MLA Leishiho Keishing chun contractor Simrei chu gihna nasatah in ana bol e. Chuche lei bridge kisemna chunga MLA Leishiho Keishing in ipi lunglhai louna anei a, contractor pa chu chutia chu abol ham vang, ajeh dihtah contractor pan ana sodoh poi. Chuche contractor pa chun aseina a, MLA Leishiho Keishing chun pistol chu license um henlang um hih jongle, chutia amanchah chu dan le mol toh kikal ahi jeh in, a pistol chu lahpeh hihen tin police ho henga ngehna jong ana bol e. Ijemtia MLA Leishiho Keishing chunga police hon dan dungjuiya FIR, First Information Report, file abol lou uva, MLA pa chunga gotna apeh lou u ahiloule, police hon MLA pa chunga FIR file bol ding anop lou uva ahile, avela hetsahna imacha pekit lou hela, MLA Leishiho Keishing toh FIR jihlut nomlou ho, police vaipo ho chunga court a case kabolkhum ding ahitai tin contractor pa chun complaint lekha apehna chun ana sun e. Phungyar Assembly Constituency a kona MLA ana kaidoh, Leishiho Keishing in Kamjong District sunga government project ho vetlhahna ana nei in, substandard ti chu ahiding dol tah a natong lou ho, contractor ho ahousen, public fund alamlou tah in amangcha uvin, dan dungjuiya chuche contractor ho chunga legal action kila ding ahi tin gihna jong ana bol e. 2021 kuma natoh ana kipan, Satbaona Mandop toh Ava Market Complex teni jong chu tugeiya ibola chailouva kikoina lai ham tin, MLA Leishiho Keishing in phamosahna thu ho aphongdoh in, chule amapan aseibe na, ibola chutobang contractor mantheilou ho chu natoh ding kipe hiuvam tin, MLA Leishiho Keishing in alungphatmona thu ho jong aphongdoh e. Songpi Lamka gamkai sunga achesa lha thum sunga kipat, tuchana numei chapang kisuse hi agoma ali channa ahitai tin, Meitei media hon ahin sodoh tauve. Achesa March nisim 20 nikho chun, chapang kum 9 vel mi khat chu ana kisuse in ana kithat in, chule April nisim 4 nikho chun, Lamka khopi lhumlam panga numei chapang khat, numei chapang kum 10 vel mi khat ana kisuse in, chule janhi Friday nikho chun, Thanlon Subdivision hopsung Leijang phai muna numei khat ana kisuse kit in, gamlah a athisa in mudoh ana hi. Chuche numeinu chu alungthim boithim hidan in thusoh kimu chun asodoh uvin, gamlah a thingpu a achena a, chutia chu melsetah a ana kibol hidan in akisei e. Mi phalou khat in ana suhmol phouva chule ahinkho changei ana lahpeh, chuche numeinu thilong chunga asil le chen jong ana umlouva, akeu changa ana kilupsah hidan in akisei in. Chule atahsa chunga akivohna ho, maha jong dimset hi dan in akisei in, chule aluchang a chun thisan akai in, amai lah jong chun thisan adim hel jing e tin ahin sodoh uve. Chuche numeinu thatpa chu police hon amandoh uvin, kholchilna apan tauve tin, chuche thusoh chun ahin sodoh tauve. Thina tohnu chu a in a akinungle lou nung chun, apa le mi phabep in gamla a agahol uvin ahile, athilong chu agamudoh u ahi. Apa in achanu thilong akeuchang a agamudoh a chun, akeuchang a kilupsah a vanlang kingatsah ahi jeh chun, apan melse asa behseh in, adokha chen lai chu achanu thilong chu ana chenpeh hi dan in jong kisei e. Chuche numeinu susepa chungchang thu chu agangthei pen a court a tanlhah ahina dingin, fast track court a achung thu kitanlha hen lang, chuche numeinu suse a thatpa chu thichan geiyin gotna kipe hen, khailih hihen tin ZMA hon ngen jong ana bol uve. Meitei hon Kukite gamsung Thangting mol a Laihova che ding agot nau chunga Kuki CSO hon ajahda nau chunga Meitei Heritage Welfare Foundation, MHWF tia kiminvo Meitei CSO athah lih le khat in, min phat ding nopna jeh ham ahilouleh mipi ho lungset chan ding anop jeh u ham, sympathy adei jeh u ham khat hiding ahin, chutoh kilhon chun Kuki CSO gup hon April nisim 9 nikho a joint statement ana sodoh u chu dan toh kikal ahi tin aphongdoh uve. Chuche MHWF tia kiminvo hon aseinauva chun, Thangting mol chunga Meitei hon lai ahounau mun chu Meitei hon masang lai peh a kona lai houna muna ana man jingsau ahi dan thu ho chu chuche Meitei CSO ho chun aphongdoh uvin, chule chuche Meitei hon aseibe nauva chun, tuchung gal le tol sunga hin Kuki thingnoimi hon Thangting mol a Meitei ho lai houna mun ho chu asuboh uve tin jong aphongdoh uve. Government in Kuki CSO gup ho chunga gotna apeh ding uvin, chuche MHWF ho chun angehna jong ana bol uvin, chule chutia Kuki CSO hon gihna abol ho chu kimo vet louhel ding ahi, kilethuh tei ding ahiuve tin jong aphongdoh uve. Kukiten Meitei ho douna achonna ho Government of India le Government of Manipur in asuhthip joulou jeh uva, hitia hi Kukite chon jing ahiuve tin jong government themmo achan uve. Thangting Hill Range chu CCpur khopum Protected Forest hop sunga um ahin, chuche Protected Forest ahina dinga thuphon chu achesa 17 September 1966 kuma ana kibol ahitai tin, chuche Meitei CSO ho chun aphongdoh uve. Chule government record a Haokip Reserve kiti jong aumpoi tin, Government of Manipur Biren Singh holoi in achesa 19 February 2024 nikho a order ana sodoh u chu, chuche Meitei CSO ho chun pansatnan ana nei uve. Kukite record ho jouse notthap a government in akoi uva, chule Manipur State Library a jong record lui ho jouse Meitei thingnoimi hon ahallhah chai nung uva, hoiya ba record lui ho chu Meitei hon akilah diu ham ti hi dohthei khamset ahitai. Meitei CSO adang khat Meitei Heritage Society tia kiminvo hon jong Kuki CSO gup ho chunga thuphon ana bolsau ahitai. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin mangpha.